Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-temanku semua, dimanapun Anda berada. Semoga sehat selalu ya. Kembali lagi di channel Republik Onom Official tentunya teman-teman. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV, bukan di rumah tua, bukan di bangunan-bangunan kosong, atau bukan di pemakaman teman-teman ya, melainkan kita bakal coba tutorial eksperimen CCTV di salah satu jembatan teman-teman ya. Ini di depan saya ada jembatan teman-teman tuh ya. Dimana jembatan ini memang sering sekali banyak orang-orang yang memang melintasi tempat ini teman-teman ya. Karena di ujung sana ada desa dan di ujung sana juga ada desa teman-teman di sebelah sana ya. Oke, mitos yang ada di jembatan ini teman-teman, konon tempat ini tuh dihuni oleh dua sosok kuntilanak merah teman-teman ya, dan juga siluman ular teman-teman, yaitu ular berkepala manusia teman-teman ya. Dan kenapa saya penasaran ke tempat ini teman-teman, karena banyak sekali yang merekomendasikan lokasi ini untuk dipasang kamera CCTV teman-teman. Tapi kita bakal coba pasang sebelah mana ya? Sebelah sana mungkin ya. Tapi sebelum kita pasang, kita mau sedikit bercerita teman-teman ya. Di tempat ini bahwasannya 2 hari yang lalu teman-teman, 2 hari yang lalu ya, ada kejadian. Itu seorang pemuda teman-teman, seorang pemuda itu lewat jembatan ini teman-teman ya, lewat jalan ini, dan konon beliau itu dihadang oleh sosok ular tersebut teman-teman ya, dihadang oleh sosok ular tersebut. Jadi memang sosok tersebut sering apa ya, menutup jalan teman-teman. Maksud saya, sosok ular tersebut itu sering menutup jalan teman-teman ya, atau sering mengganggu orang yang lewat jalan ini teman-teman. Jadi kita penasaran, kita juga pengen tahu teman-teman ada reaksi apa, kita pengen tahu ada kejadian apa nanti. Pokoknya pantengin terus channelnya Republik Onom Official. Buat teman-teman yang baru gabung, silahkan diklik dulu tombol subscribe-nya, dibantu like, komen, dan juga share ya. Karena subscribe itu gratis tentunya. Kita bakal coba pasang sebelah mana ini ya. Nah, kita mungkin pasang dari sebelah sini aja nih. Udah, kita lanjut teman-teman ya. Gaskeun.